Regardez bien cette femme qui se mire dans un miroir brisé. Tout ce qu'elle voit, c'est l'éclat d'un avenir qu'elle croit mériter. Elle s'appelle Sora. Elle rêve d'une dot royale, d'un nom porté par des tapis et des banquets, d'un mariage qui effacerait la misère du village de Maro comme on efface la poussière d'un meuble riche. Autour d'elle, la terre est sèche, les puits creusés plus profondément chaque matin, les têtes penchées comme des épis desséchés. À la lisière du même village, sa sœur Sika foule la même terre. Mais elle ne voit pas des ors à venir. Elle voit des gestes, des semences, des mains qui travaillent. Sika porte la bonté comme on porte un manteau réparé. Il n'y a pas de fierté dans ses pas, seulement une humilité obstinée. Maro est une casserole à feu vif. La faim y fait parler les langues et changer les cœurs. Walami, fiancé de Sora, laboure la terre avec la patience d'un homme qui mesure ses jours en semailles. Il aime Sora avec une loyauté qui lui coûte des nuits blanches, parce qu'il sait qu'elle n'est pas née pour la terre, mais pour la promesse d'un trône. Le village, lui, oscille entre l'espoir et la peur a une voix. Quand les nuages refusent de venir, quand la rivière grince comme une mâchoire vide, la communauté cherche un bouc émissaire, puis un miracle, puis une offrande. Ils veulent la pluie. Ils veulent croire qu'un échange est possible avec ceux qui habitent la forêt et les collines. Alors il apparaît. On l'appelle Kimbe, une forme massive qui approche en claquant la terre, comme si chaque pas envahissait le monde d'un secret. C'est une créature qui fait fuir les bestiaux et retenir les respirations. Sa peau semble avoir été moulée dans l'ombre. Ses yeux sont deux lueurs anciennes, mais c'est sa voix, quand elle décide de parler, qui fait plier la foule. Le Kimbe exige une chose étrange et terrible. La pluie ne viendra qu'à condition qu'on lui donne une épouse, dont le cœur ne porte ni jalousie ni désir de pouvoir. Une femme pure, humble, volontairement offerte. Sans débat possible, sans appel, la condition est posée comme une loi écrite dans la boue. La peur tord les langues et les visages. Sora, qui voit le trône partout comme on voit un fruit mûr, sent la panique monter. Son rêve est menacé. Elle sait que si elle n'obtient pas la faveur des hommes, ses chances s'étioleront. Alors elle choisit la fuite la plus lâche. Accusée. Contre toute logique du cœur, elle pointe sa sœur. « C'est Sika », dit-elle, la voix tranchante, habillée de certitudes mensongères. La foule, affolée et pressée de trouver une solution, se détourne de la compassion. Walami regarde avec des yeux éteints, son cœur se fracturera plus tard. On saisit Sika. Elle ne comprend pas d'abord la nature du complot, seulement la virulence avec laquelle on l'empoigne, la façon dont les mains qui l'ont autrefois bénie la poussent maintenant vers la route forestière. La lâcheté collective a un son. Elle ressemble à un chœur de voix qui se justifie pour survivre. Si vous aimez ce genre d'histoire, abonnez-vous. Le chemin vers la forêt est une procession de pierres et de silence. Sika marche avec une étonnante calme. Son regard balaie les troncs et la poussière, sans haine. Elle comprend l'injustice, mais elle ne la porte pas comme un flambeau. La forêt, lorsqu'elle s'ouvre, accueille la capturée sans un cri de triomphe. Elle semble retenir son souffle. Là, dans une clairière où la terre garde des secrets plus profonds que le village, le Kimbe s'approche. Il n'est pas là pour dévorer une vie de jubilé, mais pour exiger ce qui lui est dû selon son ancienne loi. Les villageois observent, la gorge nouée, quand la pluie commence à murmurer, comme retenue derrière un rideau de feuilles. Ils croient voir la confirmation, la sérénité de l'échange, la solution à leur misère. Ce qui suit ressemble pourtant à une renverse. La créature se penche sur Sika sans violence. Au lieu de la sacrifier, le Kimbe la soigne. Les mains qui semblaient monstrueuses se révèlent capables de gestes de guérison. Il recoud une entaille, il tord légèrement les doigts pour ranimer une circulation gelée. Sika, qui n'a jamais connu autre chose que la bonté de croire, écoute une parole emplie d'une tristesse ancienne. Le Kimbe parle enfin vrai. Il n'est pas seulement un monstre de la pluie, il porte une malédiction ancienne. Il n'est autre que le prince Isa, transformé par une colère oubliée, lié à la terre par une fiole verte, l'essence d'une source sacrée. Cette fiole, qu'il nomme la fiole de la terre,
contient la vertu capable de rendre forme humaine à celui qui a été brisé. Mais elle est fragile et rare. Si elle se brise loin de la terre, elle s'éteint. Il fait toucher l'humus, il y aurait peut-être une chance. Sika écoute sans étonnement, pas parce que l'histoire lui semble moins folle que la vie, mais parce qu'elle sait choisir. Ici se dessine son choix. Rester une victime silencieuse ou devenir un instrument de réparation. Elle pourrait accepter la main mate et rentrer au village en silence. Elle choisit autre chose. Son cœur ne cherche pas la couronne. Il cherche la justice. Elle accepte d'aider, non pour elle, mais parce qu'un roi brisé mérite, comme n'importe quel être, d'être regardé pour ce qu'il a été. La pureté que le Quimbé recherchait n'était pas une absence d'ambition, mais une absence de malveillance. Et Sika, par sa constance, lui appartient en vérité. La rumeur du palais usurpé est aussi épaisse que le crépitement des feuilles. Un tyran a pris le trône, un homme qui a profité de la faiblesse du royaume pour y enfiler une main de fer. Il conserve la fiole dans ses coffres, convaincu que le pouvoir s'achète au prix de pacte, pas de vérité. Sika et Isa, car il faut bien l'appeler ainsi, même lorsqu'il reste en partie bête, tissent un plan modeste et audacieux. Il faut pénétrer le palais, trouver la fiole. Sans elle, aucun retour à l'humain n'est possible. Sika se glisse dans les ombres comme une feuille portée par le vent. Elle connaît la peur mieux que la plupart, mais elle sait la maîtriser. Elle entre chez l'usurpateur avec des pas qui refusent la violence, parce que sa détermination n'a pas besoin de l'éclat d'une lame. L'infiltration est une tresse d'images rapides. Des couloirs où la tapisserie cache des regards, des sentinelles calmées par une parole douce, des serrures ouvertes, avec de petits outils fabriqués par des mains qui la connaissent. Sika découvre la fiole verte dans un coffre dissimulé derrière un tableau de victoire. Elle sent alors une vertigineuse légitimité. Tenir cet objet, c'est tenir la manière dont le monde pourrait se réparer. La fuite est pourtant une épreuve. Le palais la sent comme une blessure et se referme. Des gardes accourent, des sabots tambourinent, la lune se fait complice. Dans la précipitation, la fiole glisse, un moment de grâce mal calculé. Elle tombe, roule sur la pierre et disparaît par une fente dans la cour. Sika la regarde tomber comme on regarde le dernier souffle d'un espoir. On dirait la défaite. Et pourtant la nature a ses lois étranges. La fiole, étreinte par la pierre du palais, rebondit et finit sa course sur la terre nue, exposée à l'air comme une promesse accomplie. Elle se fracasse, oui, mais le contact avec la terre déclenche quelque chose qui n'appartient ni tout à fait au hasard, ni tout à fait au miracle. Une lumière verte jaillit, comme si la sève d'un ancien arbre s'échappait en un jet, comme si la terre elle-même retenait son souffle, et puis soupirait. La lumière éclate en volutes qui encerclent le Quimbé, le couvrent, lui rendent la forme d'un homme. Les muscles se détendent, les yeux reprennent la mesure humaine. Isa revient, non seulement en corps, mais en mémoire. Et quand il se tient face aux habitants du palais, la magie n'est pas une revanche aveugle, c'est une autorité restaurée. L'usurpateur, confronté à l'évidence d'un droit plus ancien que ses usurpations, vacille. Le peuple, qui se tenait divisé, comprend soudain la profondeur de son erreur. La chute du tyran n'est pas un carnage. Isa impose la justice, ferme des portes, rappelle des lois, demande des comptes. Il destitue l'usurpateur avec une fermeté qui n'a pas la hargne de la vengeance, mais la sévérité d'un remède qui doit être appliqué. Sika, qui a pris part à ce retournement, ne réclame rien. On lui offre pourtant une chose qu'elle n'avait jamais désirée en tant qu'image, la royauté. Le peuple, pris de remords et d'admiration, la couronne comme on place enfin la vérité à sa juste place. Elle devient reine non parce qu'elle l'a désiré, mais parce que sa conduite a révélé ce qu'est le véritable pouvoir. Celui qui soigne, qui restaure, qui fait grandir. Isa lui offre sa gratitude et son alliance. Walami observe depuis les marges, et son cœur retrouve des battements contrits, non pour reprendre ce qui ne lui revient plus, mais pour reconnaître ce qui fut perdu. La terre réapprend à prendre soin de tous. La pluie redescend, simple et douce, comme une punition et une bénédiction. Pendant que la lumière verte finit d'apporter les saisons, la vérité fait son chemin ailleurs. Sora,
dont le regard n'a jamais cessé de chercher un éclat plus haut, ne supporte pas la modestie de la couronne de Sika. Elle n'a pas pleuré pour l'injustice infligée. Elle a pleuré pour elle-même, pour le reflet d'un avenir que la ruse du destin lui a volé. La soif de dot est une bête qui change de nom, mais demeure. Elle ne se rassasie jamais. Et quand les ors de la cour ne sont pas offerts, Sora quitte le village, attirée par une rumeur qui chuchote de l'autre côté de la forêt. Une histoire d'un prétendu roi couvert d'un or plus véritable, un seigneur aux bijoux qui brillaient comme des soleils. Dans son arrogance, elle croit pouvoir acheter ce qui lui manque par le simple fait de le rejoindre. Elle part, vêtue de son désir, comme on part avec une arme invisible. La Yegarou l'attend. Ce n'est pas un roi, mais une créature de parure, un prédateur qui a appris à tromper les cœurs par l'éclat. Elle prend les formes d'un souverain, son or clignote dans les buissons. Elle parle le langage de la flatterie et de la facilité. Elle ne promet pas la pluie ni la justice. Elle promet l'oubli, la gloire facile, une dot plus large que les saisons. Sora, affamée de reconnaissance, se laisse séduire. La Yegarou lui offre un mariage qui scintille, des parures qui résonnent comme des promesses. Sora, qui a voulu jadis être reine à tout prix, accepte. Elle épouse le tableau doré offert par l'illusion, sans soupçonner qu'elle s'étreint elle-même dans le piège. Les villageois qui avaient autrefois applaudi sa décision la regardent de loin, certains avec une lueur d'inquiétude, d'autres avec une froide satisfaction de voir le destin se conclure comme il l'a fait. La fin de Sora n'est pas mise en scène pour la joie. Elle s'évapore comme un nom que l'on cesse de prononcer, englouti par la créature qui prétendait être roi. On ne raconte pas ce qui arrive avec des détails macabres. On raconte plutôt la conséquence simple et terrible. Elle a choisi l'éclat au détriment de la fidélité, et l'éclat l'a dévorée. Elle n'est pas punie par une force malveillante. Elle est engloutie par sa propre décision, par l'adhésion à une image qui ne correspondait à rien de réel. Le village apprend ici une leçon que les nuages enseignent. Tout ce qui brille n'est pas or. La Yegarou a pris son dû, un cœur avide, une âme prête à céder. La disparition de Sora laisse un vide qui n'est ni triomphe ni guillotine. C'est l'ombre qu'édifie la cupidité sur la mémoire d'un foyer. Le royaume, sous le règne de Sika et aux côtés d'Isa, se reconstruit autour d'un principe simple. L'autorité qui vient de l'amour et du sacrifice répare mieux que tout pouvoir forgé dans la peur. Sika gouverne sans éclat inutile. Elle marche pieds nus parfois dans la boue pour sentir la terre qu'elle doit servir. Elle ordonne que les biens mal acquis soient rendus, que les terres soient redistribuées selon le travail, non selon la naissance. Isa demeure à ses côtés, non comme un souverain qui impose, mais comme un roi qui se souvient. Leur alliance restaure la parole donnée, et la pluie reprendra son rythme comme une respiration retrouvée. Il reste un enseignement plus intime que toutes les lois réécrites. Walami, qui avait aimé Sora quoi qu'il arrive, ne retourne pas à un amour qui a choisi l'or plutôt que la loyauté. Il prend sa propre route, humble et digne, portant la mémoire de ce qu'il a perdu, comme on porte une blessure qui finit par cicatriser. Le village garde la trace de la trahison, comme on garde la marque d'un hiver. Elle sert de rappel. Les gestes de bienveillance deviennent des programmes publics, et la peur qui avait fait choisir Sika comme victime devient un murmure de honte parmi ceux qui autrefois avaient applaudi la facilité. La morale n'est pas une sentence maquillée en élégance. Elle s'impose par les conséquences du récit. Sika n'a pas été élevée sur un piédestal comme un trophée. Elle a été reconnue parce que ses choix ont prouvé leur valeur. Sora n'a pas été écartée pour être brocardée. Elle a été avalée par ce qu'elle cherchait d'abord. Un simulacre de royauté, une dot qui n'était que la peau d'un rêve. La forêt reprend ses mystères. Certaines créatures retournent à leur silence. La fiole de la terre est désormais un souvenir, et le Quimbé, redevenu Isa, regarde le ciel avec des yeux qui savent désormais être hommes. Ce conte laisse une question qui vous revient, spectateur. Auriez-vous risqué tout pour sauver Sora, ou auriez-vous cherché votre propre éclat au risque d'un cauchemar doré? Réfléchissez à cela, écrivez votre réponse en commentaire, et si cette histoire vous a touché, abonnez-vous pour la prochaine.